Чужие врагов не страшны. Свободу добудем в бою мы себе, и пусть нам Всевышний поможет в борьбе. Уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ Лашԥсархоуп, иҩаҳаракны ижәбарҭоуп Дамхәырц ахыҵырҭа, Дамхәырцтәи акаҵәара, 33 шықәса раԥхьа ари акаҵәара ихыҵны иаауан ҳаԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыла Нхыҵ Кавказынтәи аибашьра зхалазырхәырц Аԥсны иадгыланы аиаша иазықәԥарц иаауаз ҳашьцәа. Урҭ знысыз амҩа иахьа ҳанысырц ҳаӡбеит, дара иаадырԥшыз адгылара аҳаҭыр азыҳәан иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит иаҳзааргаз аиааира азыҳәаны. Абри амҩала зықьҩыла иаауан Аԥсны аиаша шьақәдырӷәӷәарц, аиаша иадгыларц азыҳәаны. И веруем мы, что каждый готов исполнить заветы ушедших отцов. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира амш азгәаҭара ааигәахоит. Ҳтәылаҟны ахьыԥшымра амш аҳаҭыр азы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит. Убасгьы, ҷыдала иазгәаҳҭоит зхатә гәаԥхарала Аԥсны ахақәиҭра иазықәԥоз рымш. Уи ахьӡала имҩаԥгаз акциа ҳазааҭгылоит ҳдырраҭараҟны. Встаёт над Кавказом свободы заря. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони аинвалидцәа реидгыла ахыбра аҿаԥхьа Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рбираҟқәа зхагылоу автомашьынақәа рацәоуп. Урҭ хара имгакәа ауадҳараҟа амҩа иқәлоит. Ҳашьцәа афырхацәа рмҩахәасҭа ҳәа захьӡу агәаларшәагатә усмҩаԥгатә иалахәуп. Ишдыруа еиԥш, ашьхаҟа амҩа иқәлоу иҽеибиҭоит. Убри ауп уажәы араҟа имҩаԥысуа. Ҳҽааиқәыршәаны амҩа ҳақәлоит. Адырҩаҽны ашьыжь гәыԥҩык аҿар ҳҽааибаҭаны Нхыҵ Кавказынтәи хатәгәаԥхарала Аԥсныҟа иаауаз знысуаз амҩахәасҭа ҳанысырц ҳаӡбеит. Лашԥсы авц ҳавалан 7 километр ҳҩаӡароуп. Иазгәаҭатәуп ари агәалашәаратә акциа рхы шаладырхәыз аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахаҭарнакцәа, убасгьы Аԥснытәыла ахьчара аминистрра аиҿкааратә усқәа жәпакы ахахьы иагеит. Аԥсныҟа зхатә гәаԥхарала аибашьра иааз рыхьӡала Дамхәырц ахәдаара ашьапаҿы ишьҭоу агәаларшәагатә хаҳә амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҿар. Убасгьы аныҟәара иаԥызаз аибашьра аветеран Рауль Чкок абиԥара ҿыц ирзеиҭеиҳәеит ари аԥсҭазаара амҩа ҳәа зыхьӡхалаз аҵакы. Урыстәылеи Ԥсынтәылеи аҳәаауп абра ахысхырҭа Дамхәырц ҳзыхьӡу. Абра жәаӡанатә аахыс аԥсуаа еибашьуан. Аԥсуаа рҭоурых аибашьра ҭоурыхуп. Аха жәаӡанатә аахыс абра есымшагьы ҳавагьежьуан, есымшагьы амҩақәа рԥшаауан. 1918 шықәса, 1911 шықәса анӡа абра аибашьра ыҟан, ақырҭқәа рыла, абра абарҭ иахьа НАТО ҳазыхьӡу Антанта ҳәа иаан дара усҟан. Абанҭ Имеретинский баталион ҟаҵаны, Рачинский, Гурийский, Сванский ҟаҵаны, абарҭ рызегьы аинглизский винтовкақәа рыҭаны, абри Аԥсны шәнапаҿы шәзаагозар шәа ишәтәуп ҳара ҳәаны, абра иаарышьҭит. Абра ихыҵны иааит дара, Аҟәа илбааит, ахьтәи, Кәыдры аҩхаала илбааит. Нас Аҟәа рнапаҿы иааргеит, нас абас Чхала, абни, Гәымала, абас ақәшәықәгыланы абранӡа иааит. Абра Кьразаа ракәын усҟан, добровольно-крестьянские боевые дружины Кьраз ҳәа. Абарҭ ахеидкылақәа иҟаз абра рымҩа ркит. Абра изымцо иҟалеит анҭ, английский винтовкақәа ркын, аха аԥсуаа рҟынтрысқәа рыла азнык иҭаԥсаны, знык дхысуа, абас акәын изаҳаз, аха. Шьанҵа шәақьқәа рыла. Аиеи. Абри усҟан иааныркылеит. Ана ара ианазымца, ихыҵит Нхыҵҟа. 1141, 45 ҳәа иҟаз. Усҟан анемец иакәын, уигьы, сыздыруам, ахгәаӷ рызегьы рымазаап, ҳадгьыл рызегьы рҭахызаап. Абра даанагеит, еиӷьу аруаа аԥхьа иргыланы, Эдельвейс ҳәа зеиҳәоз, спецназ аашьҭны, абра ақыҭа Ԥсҳәы ҳәа иҟоу, ани, рнапаҿы иааргеит. Усҟан девятый истребительный баталион ҳәа ҟаҵаны, Гәдоуҭа начальник милиции Гәыбаз ҳәа даан. Абарҭ абра адгьыл здыруа, аҭыԥ здыруаз, еидкыланы, абарҭ совет мчы рыруаа, амҩа дзырбаз, абранӡа ихнызгаз ԥсҳәы анеишьа дзырбаз абанҭ ракәын, аԥсҳәы ҭадырцәит, анемеццәа ԥхарҵеит. Дара ара иҟоу зегьы иҭырҵаахьан, иашьҭан, изакәу еилыркаахьан, дара акалашәа аами анҭ анемеццәа. Дамхәырцгьы игәыдлеит, Дамхәырц иҟан абра, немеццәа ыҟан. Ана ахықәаҿгьы игылоуп абаҟа, защитникам Кавказа в Великой Отечественной войне. Да, и керазовцам стоит памятник, который в 18-м году остановили этих меньшевистские войска Грузии. И стоит памятник Великой Отечественной войне. И мы поставили памятник добровольцам. Здесь прошла тропа добровольцев, шедших на защиту Абхазии в 92-м году. Здесь пройдёт дорога Северный, Южный Кавказ ҳәа инаҳҵеит. Уи амҩа нҵара ҳа ҳнапы ианым, аха аҿар нылар, абарҭ абра еибашьқәаз рыхәыҷқәа рҩызцәа аар, нас Шьымшьы ҳәа сҳәаз еиԥш, амҩагьы нылон. Абри иахьатәи имҩаԥысуа акциа хықәкыс иамои абра? Дҳарбоит, аҭоурых рзеиҭаҳҳәоит, ргәы ҳарԥхоит, абри рцәеи ржьи иалсны, абри амҩа ршьапыла иныланы анҭ, абна Оҭанди Гәыхаа абра иҟаз ашәымш аду, иааиуаз ҩыџьа ама, хҩык ама, рызегьы аӡәаӡәала ашьтәа рзишьон, рызегьы аӡәаӡәала аџьма рзишьон, мамзар ишыхәҭаз ала иԥылон. Нас илбаауан, нас ҳара ҳгәы шьҭырхуан, еибашьуан, абри аԥсуаа рҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Акциа иалахәыз аҿар изнысыз афырхацәа рымҩа дара рзы ҵакыс иамоу иазааҭгылеит. Ҳзыҿцәажәоз зегьы афырхацәа рыхьӡ ашьҭыхра ишашьҭоу, апатриоттә ҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа рхы ҩаԥхьа ишрыладырхәуа рҳәеит. Аҿар шәеидгыланы абри амҩахәасҭа, аиааира амҩахәасҭа шәанысит. Ҵакыс иамои абри амҩа анысра шәзыҳәан? Абри амҩа ҵакыс иамоуп, ҳара иахьа аҿар ҳаизаны иаҳгәалаҳаршәон, нас аибашьра аныҟаз Аԥсны аамҭа цәгьа анҳамаз, ҳашьцәа абра ашьха ихыҵны иҳацхраарц иахьааз изнысыз амҩа 33 шықәса ахыҵит. Ара шьхароуп, иԥшӡароуп, аха иахьа ҳазнысыз амҩа даараӡа аҭоурых шдуу еилаҳкаауеит. Урҭ ҳашьцәа иҳадырбалоз рџьабаа даараӡа идуӡӡоуп, убри есқьынгьы иаҳдыруазароуп, иаҳхаҳмыршҭыроуп, ҳаргьы иахьҳалшо есқьынгьы ҳрывагылазароуп, убас схәыцуеит сара. Естественно, это нас дорога не пугала, так как нас мотивировало то, что наши братья Закавказья, деды, прадеды здесь же проходили, воевали. Мне немаловажно находиться тут, всё это наблюдать, видеть и принимать всю эту информацию. Исгәаԥхоит даараӡа ҳахьааиз, даараӡа иԥшӡоуп абри аҭыԥ. Сҩызцәеи сареи ҳааит ҳаизаны. Сабду рыцҳа дыԥсхьеит, Закан Бимхәынџь ихьӡын. Убри аибашьра аналагаз аамҭазы иара аниаҳа абри Владислав Григорьевич Арӡынба иахь дцеит. Аҭыԥқәа удыруазар, уахысны аграница иҳацхраауа ҳәа ҳаишьцәа, ҳаиҳәшьцәа сыздырам. Ҳцо иахаауа амҩақәа дырба, ҳамҩахәасҭа. Дырба, ааи. Еилыскааз ауп, ааи, нас абри сабду Закан Мхәынџьа абрахь дхысны, нас имҩа нигон. Имҩа нигон, ааи. Рабџьар рыманы, абџьаргьы змамызгьы абри ахь ихысуаз. Даараӡа аҵакы дууп абри аҭыԥ. Иӷәӷәоуп аҵакы, ааи. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Рауль Чкок аԥсуа иԥсҭазаараҟны ашьха ҭыԥс иааннакыло атәы далацәажәеит. Убасгьы аԥсуаа наџьнатә аахыс ақәылаҩцәа ирыхҟьаны рышьхақәа зныкымкәа рыхьчара шрықәшәоз. Аветеран дызлацәажәоз аҿар акыр ишазҿлымҳаз убарҭан, ишизыӡырҩуаз ала. Ари ҳаракыроуп. Ари еиҳау егьааӡам, ари мчроуп. Аԥсуаа ашьха дааӡоит. Арахә ибама, дшәарацама, хьыӡрацара иҭахума, гәабзиара дашьҭоума, ашьхоуп зегь хыҟоу. Аха ашьхеи агеи рыбжьара Аԥсынра сакәыхшоуп, абас инаргәыҵа ҳҭартәаны ҳааигоит, иахьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Зегьы зымчу, иҳақәиҭу, ишамкәан изшаз, хи-ԥси ҳаизшаз, хықә-хықә ҳхазыргылаз, аха арҭ хыуаауп ҳәа ҳашьҭамлаӡеит аӡәгьы, ҳа ҳаԥсуаауп. Ҳашԥсуоу ҳаҭазыргылаз, ҳԥызҵаз иахьышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Иара иоуп ҳзымҵаныҳәо, иара иоуп ҳаазго, иҳгәазырԥхогьы, иҳгәыхзыршәогьы, аҿарацәагьы иргәазырԥхо иара иоуп. Шьышәыр даҳхәарҭам, адуцәа, абра ашьха ихыҵны иааз, абарҭ хашҭра рықәымло, рус мыӡо, инырҭаху рыхәыҷқәа, рмоҭацәа, рҩызцәа рыманы абри мҩала, дара излаауаз мҩала иааларатәы иҟаланда. Абас абарҭ аҿарацәа аӡәы иаҵкыс аӡәы ибзиақәа рҽеидкыланы, ҳгәыԥхара ыҟоуп, иаҳаурбома, абранӡа ҳазнеиуама ҳанырҳа, иҳаманы ҳааит, аҭоурых рзеиҭаҳҳәоит, абри аӡы закәу рзеиҭаҳҳәоит, аҭыԥ закәу рзеиҭаҳҳәоит, дара ҳаамышьҭахь сара иансылымшалак, абираҟ иҵегьы иҳаракны ишьҭыхны абра есышықәса иаауа аҭоурых мыӡуа Анцәа иҟаҵа. Шәарҭ есышықәса Дамхәырцтәи акаҵәараҿы хаҭалатәи акциа мҩаԥыжәгоит, убраҟа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ашәырсуеит хаҭала, убри есышықәса иҟашәҵоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳара убри азыҳәаны. Ари мчы мацарала еиҿукаауа акәӡам. Ари есымшагьы ахылаԥшра амоуп. Абри аԥхьанатә, абри ҳазҭгылоу абри ахаҳә дажьыбоуп. Бота Жьыба ҳәа захьӡу, игәы блуа, деибашьҩуп, динвалидуп. Абри абра ихәныганы, «Дорога жизни перевал, народ к победе вдохновлял, Кавказа гордые сыны шли в путь святой за мир в Апсны» ҳәа инҵаны игылан. Ара ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы 10 минуҭк ала уԥсы ҭалоит. Аӡыхьк ужәыр, харҵәӡәк ужәыр, бысҭак хәыҷык уфар, абри ухьаақәа, уџьабаақәа зегь цоит. Ари хәшәуп, ара хәшәроуп, хәшәтәроуп иҟоу. Ара адунеи аҿы иҟоу аҭыԥ абри аҩыза иаӡам. Амни аӡы Лашԥсаа захьӡу уҽзаашьҭны уҽыҟоуҵар, зегьы учымазарақәа, ухьаақәа зегьы аманы ицоит. Издыруп исҳәо, са занааҭла сҳақьымуп, са издыруеит, эта вода идентична плазме крови. Это особая вода. Гитлер её дашьҭан абри Арӡны адынақәа ирҭаҭәаны, амни игон, ахәыҷқәа рылеиҵон, ари ицәа ыҟами, сааӡоит иҳәеит, ари аӡы закәу еиликааит, это энергетическая вода, это живая вода. Такой воды больше нету. Рауль Чкок данцәажәоз иажәа иалаҵан иҳәеит ари амҩа ианысуаз зегьы аԥсуаҵасла, шьхаҵасла, чеиџьыкала дшырԥылоз ашьхауҩы, ашәарыцаҩ Оҭандиа Гәхаа. Иахьа иара ишьҭахь уи иҵас иацырҵоит араҟа арахә зманы итәоу имоҭацәа. Аҭыԥ аҟны иҟаз Хан Џьениа ҳбара деигәырӷьеит. Бысҭахқәак ымфакәаны шәоусыжьуам иҳәан, чеиџьыкала даҳԥылеит. Ҳаԥсы ааиҭакны, Лашԥсаа архантәи ауадҳараҟа ҳхынҳәырц амҩа ҳақәлеит. Агәаларшәагатә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, зхатә гәаԥхарала Аԥсны ахьыԥшымразы еибашьуаз. Урҭ иреиуоуп хаҭала ари амҩахәасҭа ианысыз Чачынтәылантәи иааз аишьцәа Мачаеваа. Был дома в Грозном. Как раз вышел отпуск. Работал на заводе «Красный молот» токарем. Договорился, что завтра уезжаем в Абхазию, решил домой поехать, переодеться. Доехал до минутку, а там автобус стоит. Открывает дверь, спрашивает: «Урус-Мартан едете?» А там говорят: «А мы в Абхазию едем». Я говорю: «Значит, я с вами». Так что до Урус-Мартана не доехал, прямо в Абхазию уехал. До перевала ещё тапочки у меня порвались, я босиком шёл. Вот вся сложность была только в том, что на босую ногу пришлось переходить. Кто-то встречал вас здесь или как было? Ну, там один пастух, по-моему, это был, до которого мы дошли. Танди? Нет? Я имена не знаю. Усатый был? Да. Это он был. Вот. До этого никогда мамалыгу с сыром не кушал. Первый раз попробовал у него. Да, он очень шикарно нас встретил, там козу зарезал, мясо всё организовал нам. Потом нас брать не хотели, потому что оружия не было. Пришлось пойти добыть оружие. Добыли оружие, потом, ну, в конце концов, взяли в группу. Потом вернулись туда, где оружие добыли, на Колхиду, уже в группе. Потом Мамзыш взяли там. Один парень погиб у нас, то и одному руки ранили. Малыш с нами был. Осетин он. Осетин, Арсен. Вот. И так, что могли, то делали. Акциа еиднакылеит аибашьра аветеранцәа рыдагьы ари амш иԥшьоу акы акәны иахәаԥшуа ауаа. Урҭ ашьха мҩақәа ирзыҟаҵоу иҩаҳараку рхатә машьынақәа рыла аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони аинвалидцәа реидгыла ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Занҭариа ари агәалашәаратә ус иахаҵгылаз, Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара, иара убас уи зхалазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Убри инаҷыдангьы, афырхацәа рыхьӡ акамыршәразы имҩаԥыргахьоу аусмҩаԥгатәқәа дрылацәажәеит. У нас это традиционное мероприятие, которое мы уже проводим несколько раз. В своё время мы смогли его более расширенно провести. Тогда мы смогли обойти семьи погибших на Северном Кавказе, в братских наших народах, и посмертно наградить «Доблестный воин», это утверждённая Министерством обороны медалью. Помимо этого, в рамках этого проекта тогда мы сумели выехать в Турцию, там пять семей, то же самое, посетили семьи, посмертно наградили. Это мероприятие, оно стало традиционным. Мы хотим этим почтить память добровольцев, которые отдали свои жизни нашей Родине, за его независимость, отстояли его все вместе. Ваше участие, оно неоценимо. Поэтому, учитывая его значимость, мы решили как-то свою лепту, Ассоциации общественных инвалидов, свою лепту внести в общий государственный праздник. Государство тоже поддержало, мы смогли таким образом, но не только с участием государства, здесь вы увидите, сколько машин, сколько ребят собралось для того, чтобы обозначить значимость этого мероприятия. Знаете, время идёт, мы стареем и так далее, здоровье не у всех такое, как раньше. Поэтому мы собрались, тех, кто сумели, кто нашёл в себе силы и здоровье подняться сюда. Особо хочу отметить молодёжь, которая участвовала в этом мероприятии. Как я сказал уже, мы стареем, но наши дети, дети добровольцев, здесь, чтобы они продолжали эту акцию «Тропами братьев-добровольцев», как называется наше мероприятие. Спасибо большое комитету по молодёжи и спорту, которая организовала такой прекрасный отряд молодых людей, девчат, ребят, которые украсили своим присутствием наше мероприятие. И потом они ещё нашли в себе силы дойти до памятника добровольца, поклониться им и вернуться с этой вестью к нам. Большое вам спасибо. Также хочу подчеркнуть Министерство обороны, которое организовало вашу доставку молодых ребят и обустроило нам лагерь. Особо хочу отметить этот отряд энергичных людей, которые вот здесь, эти все джипы, которые находятся, это люди, которым не безучастна судьба наших ребят, ветеранов, особо ценят вас, и они безвозмездно не только транспортом, но и материальными средствами помогли, и благодаря им в основном организована эта акция. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, аишьеижә иахы рыӷәӷәаӡа ирнырит ҳтәыла ахьыԥшымра иазықәԥоз Аԥсны аҵеицәа. Шьхыла ҳхыҵны арахь ҳгәы ҳахан ҳаанагеит, рҳәоит дара, аиаша, еснагь аԥыжәара шаго агәра ганы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони аинвалидцәа реидгыла имҩаԥнагаз ааӡаратә гәаларшәагатә усмҩаԥгатә хыркәшан ауадҳара Қәырӡышьха ашьапаҿы. Ҳанеиԥырҵуаз аиҿкааҩцәа инаҵшьны иазгәарҭеит, агәалашәара ыҟанаҵ амилаҭгьы аԥсы ҭазаауеит ҳәа. Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Коль надо, кавказцы, и все как один, за горы родные мы жизнь отдадим. И веруем мы, что каждый готов исполнить заветы ушедших отцов. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Свобода и смерть — наш девиз боевой, в защиту свободы мы встанем горой. Кинжала страшнее нам цепи раба, ведь жизнь наших предков — сплошная борьба.